lagip ti napalabas. Hello manan, kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Sapay kumataadda kayo itinasaya at akasasaad kabayatan tiingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a flor ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a flor. Naawi sakmat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas nga amok apakaadawan iti adal ken mang tadliwliwa kadag iti padak adumdumngag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nagadumot ti tao di tabalay dami lalakay. Wan, kasangay ka nung amin ti apo na. Kasangay matlag ayam, ngam no agsagana da, kunam matlan piyesta ti barangay. Ay pustaan ta. Sigurado asaan matlaang manen anasaya at ti panakaluto dagiti makan asagana da. Gusto ka ba kay? Kinapudno na, napanak si Mary Pitay. Kundi da magakmut no anya ti okasyon. Kat, anya ngay ti kunada. Anya dagiti nakitam ijay Martin. Nakitak ti inluto da nga espaghite. Buya na pailaan kat natamnayan. Madlaw akurang ti sos. Agraman ti pansit nga inluto da. Animik. Kanjay lumpia. Ay na, kasta unay tingisit na. Naknaksat siya. Kunak tupay ka. Agraraman da talaga. Ang kaslakik mo't jay nakitak nga in-deliver ti gram itay. Kasla nagbasit mo't kun kasla saan anaimas. Ay wan, cake ngagpay sulay jay bakit? Basit lang nga ron. Saan ang makawaras? Sigurado nga da saan ang makaraman. Kasla tinipid damot nga minti budget. Ginatang da siguro da jay itilalakain abiksyap. Nalabit akas talakay. Ay, anya nga tano agpasken tayon tumot inton kasangay ko. Ay katwa na. Awan parikot iti da itabakit. Agam na masapul abungga. Iti kasta saan ang nakababaing kalag iti bisita. Ay rumbang na lang abungga, Martin. Diyak kaya tisinsinan asaganaan niya. Ay katwa na. Planwan tangarod anaimbag. Noan niya ti aramidin tayo inton kasangay mo bakay. Janice, anak, no adda nakabalin na, adda kumadawatag apaburkan ka. Anya day tananang. Ay, kwa, asidag nga minan ti kasangay ko. Nanang, di mo't napagsaritaan tayon ti maipapan iti day taabanag. Anak, maminsanak laeng mo't adumawat iti pabor. Sa anak mo't akanayon adumawdawat kun ka. Amok day tananang. Among kadi adanda ni amin akaaruba, kat adda sagana da tunggal kasangay da. Tapos siya, awan. Ay, mano aya ti kasapulan nyo no bilang, nanang. Ay kat jay umanay mo't tapno makasagana kami itinasaya at anak ko. Sige, tangay kasangay yo. Pagbigyan kayo, nanang. Ikan kayo iti pagbirthday nyo. Agpaiso anak, ay na. Thank you. Awan anyaman na, nanang. Angam inton maminsan, sapay la kumata no awan ti budget, saan yun apilitan? Ay wunan ako. Ulitag man ang ti agyaman. Agan-anad ka ditawan. I love you, anak. Hello anak, kumusta kan? Kasla na puyat ka mat. Ay, huwag nga rod, nanang. Kalkalpas lang ang tijutik. Kumusta kayo matandi tabalay? Kaasi ti Diyos, okay kami laang mat anak ko. Ni Brent ngay, sa dino ti ayan na. Simurot kinitatang mo, adada iti malikudan ti balay. Sibsibugan dagiti imula ti amam anatang. Gusto mo't iti kasta saan apuro computer kan cellphone kas asikason na. Ay wun
Timawid sa ngaron iti amam. Kasla kay kayat na ti agmulmula. Nasa isaya atin ti kasta nanang, ngam ti mapan makibarbar kada. Ay, win ah. Ayun gayam, malagip yu pa iti kunak idi apa extensyonan tayo ti balay. Wan. Anya nga tano iparenovate tayo laangan. Padakkelin tayo, iti kasta lumawa ti balay. Ay, kat adakeng ka, anak ko. Angam amangan numarigatan ka iti gastos. Saan mat siguro nanang? No kaya ti budget, ay kat ipaaramid tayo ah. Ngam no saan na kaya ti budget, uray kastoy na pay. Total, napintas pay, mate. Di kay ka di agdanag, ta inyor nungak ti magastos para di tabalay. Uray kaskasano, kayat kumot ama urnos ti pagnaadan tayo, nanang. Di komportable tayo mat Sikat ti makaam mo, anak ko. Doan niya ti amom apagsayaatan tayo, di isaw ti aramidam. Nasaya at matasimmangpot kan bili. Ada ka di iparamid yun, anang? Kuyugan na, intagumatang iti baro a refrigerator. Ha? Ne? Apay, ano ti sigo da ref tayo? Napintas pa mo da dya. Ay basta, nukunak asukatan tayo, sukatan tayo. Adda nakitak ijay mol adakdakkel ngam ti sigod a ref tayo. Day jayon, tigatangan ta. Ang nanang... Apay, adda reklamaw. Ha? Ay, kwa. Awan mo't yun dinanang. Ibagbak lang, man. Hoy, bile, tapnoy bagakon ka. Kwarta ti anak ko ti igatang ko iti ref. Dinawat ko kan ko ana day jay. Iso tinagbannog, saan kat asika. Saan mo akwarta ti igatang ko iti refrigerator? Nawatam. Amok maday tananang. Awanan ti adupay asaop. Ala, aggunay kantanay, aldawan. I-drive mo ti lugan, ta intagatangan ti bagbagak aref. Hello, bakay? Kumusta? Okay lang matlakay. Da kayo ngay. Kumusta kayo matan? Okay lang, mat, bakit? Medyo masurunak yun ni nanang. Taapay. Anya man ang inaramid ni nanang kang kabili. Awan mo't kit de. Kat, anyang aruti ko nam apakasurunam kan kwa na ngay. Masurunak Tay di nakita na agim matang danana mila iti baro aref da. Kaya't namit ti gumatang iti baro aref dito'y balay. Anya? Dahil tatipod no bakay? Ay, una yan ni nanang. Talaga asaan pay lang ang nagbalbaliw. Iti nagpasken danana mila. Kaya't namit agpasken. Itatagim matang da iti baro aref. Gimatang mo't iti baro aref. Ay, ni nanang talaga. Simrumanan ti madi nga ugali na. Nalabit nga imapal manan, iswakasta. Tidakas na. Datamot ti maapiktaran. Amuna na nga rudan ang magipgipit tayo. Unaan na pailaang ti apal na. Ay, wan nga rod Ala, bayang, takasaritak to ni nanang, maipapan iti day taba naglakay. Saanan bakit? Amangan no ibaga naman ang nagipulungakin ka. Saan mat siguro lakay? Ay na, amamong matan ni nanang mo. Bayamon, at least na ibagak tiriknag. Amangan ngamin, no patakkilan naman ang dayta nga isyo. Diyak kaya't nga isumanan ti pangguraan na kanya. Iso abay-bay amon, bakit? Nakitam day jay Martin. Jay damtrak anak deliver iti landaw kanahalublak ka day tidakdakamatan. Wen, apay nga ta. An-anwunda nga ta dagi jay. Day tati jak amaw. Amangan mo't no day paramid da. Inkantuman damagan. Anya? Inkadamagan ko na. Anya nga iti bagak no bilang bakit? Alangan mo't nga idiritsyo kadamagan kadakwada no pangan anwan da iti landok kanahalublaks. Di pa ibagada at chismoso at. Kampay ide, bumulod ka iti martilyo. Wano saan? Pala, wano kumpurmi ditan. Sige. Kampay ide. Dumawatak iti dos alansada. Ibagak apang lansak iti nadadahil akulungan ti manok ko. Wen, mabalinan day ta arason. Gundawayam tumitin adamagan, no anya ti aramiden da kadagijay a materyales. Uwan, bakit? Agawa am nga ruda, agsubli ka adagos. Uwan, unay kalakid din aya. Sige, tama pa na ko. No
kasta, iparenovate yu ti balayaw akas kadamila, Flor. Ayun apay kumasaan ngay. Apay, isudalaang ay ati akin kabailan nga agpa-renovate iti balay. Kabailan mimut Ha? Amumat, saan ka de nga da ijay Canada ti anak ko? Nagdakil ti sweldo na ijay. Isu akabailan mimut nga ipa-renovate ti balay may. Dakdakil to pay angam ti balay da. Anyat ko nam. Dakdakkel taw ngam ti balay dati ipaaramid yu abalay. Wen, adayo adak-dakil to ti balay may ngam ti balay da mare. Apay, di mo amaw akagat-gatang kula ang ti refrigerator kan sofa me. Awan matkit di dakas na amaray. Tinapatag at the budget. Ha? Saan akas kadagiti daduma dita? Aga pula ang itinalabos nga apal. Di da kayat ti agpaabak. Iso anuan niya ti aramiden ti kaaruba na. Isuma ti aramiden na. Na, kaslaad da kayat mo asawan nena. Ha? Ay kwa. Awan matkit day. At dalatakin kan anuan niya ti panangawat mo iti imbagak, Flor. Hello, Nanang. Na-approvean ti may sabulan a bakasyon ko. Agpay siyaw anak ka. Wan, Nanang. Ay na, kamaudyanan na. Makabakasyon ka ba laangan kalpasan ti 5 atawan. Wan nga rod, Nanang. Ibagham to nga raw no kaano ti eksakto nga isasangpo mo. Iti kasta makasagana kami mo dito'y balay. Sige, Nanang. Awagan kayon to apaman a makapabukak iti tiket ko nga agawid. Akin balay nga iti adda iti abay tayo, Nanang. Kukwa da Mari Flor. Nagtakkel mat. Wen, impaaramid kanumo ni Janice. Diyan ngay anak na nga ada ijay Canada. Wan. Malagip ko ni Janice, Nanang. No jak agbidot. Inauna akla ang itimay sa atawan. Wan no do atawan kan kwa na. Husto mat no impaaramid na mat tibalay da. Wen nga raw, sigurado adakkel met tinagastos da dita. Ay wan kasmat laang dito'y balay Medyo dakkel mat tinagastos ko. Angam kasla saan pa'y mat analpas ti balay da. Wen, saan pa'y analpas? Awan pa'y finishing na. Iso nga rod tinadlaw ko, Nanang. Kaslain niya si dagdamot unay dito'y balay. Kasla na igagara ti pan nakaidagkat na. Iso nga rod mati kunak. Angam idikinitak ti sorbiti daga. Husto laang mati rukod na. Ay, inawis yung kadiidain ton bigat dito'y balay, Nanang. Saan pa'y? Ay, katawisin nyo ida, Naragragsak mitlaang no kumpleto tayo nga agkakaaruba, Nanang. Kanayon kumot ida nga ayaban tunggal adapas kan dito'y balay. Angam saan mat nga umay ni Mari Flor. Nilaang pari Martin ati umay. Iyaw awidan na laang itimakan ni bakit na. Ay, katawisin nyo manan, Anyangay ti amu tayo. Amangan mo't no kayat nanti umay, Nanang. Sige, tamapanak to dita balay da inton madamdama. Ibagak ti maipapan iti okasyon dito'y balay inton bigat, anak ko. Kanya may imbaga ni Milakin ka bakit? Nakitak ba ta naggapo dito'y balay? Agaw awis mo. Ipa-blessing da kano ti balay da. Si mangput gayam ni Mary Jane. Aya, naimbag da pa'y tanalpasin ti balay da. To'y balay tayo ngay nga tamay. Kaano amalpas? Ay, wen nga rod Saan mo't nga menon nga umawag ni Janice? Ibagak ko mga agpaw itmanon. Sikan ati umawag ken kwa na bakit? Ken ibagam tuman anayunan na ti ipawit na. Tada pangaramatak iti kwarta. Sige, tawagak inton madamdaman ni Janice lakay. Na, itay pa'y nga awagak ni Janice.
Ngam di na mat sungsumbatan ti awag ko. Asino mat nga ta ti agtuk-tuk-tuk. Awan mat namnamaag asa nga ili kita. Ay, mabit lang! Umayon! Ha? Janice, anak? Uwan, nanang. Siyak nga rod. Nay, apay nga da ka dito'y. Rumbeng na laeng nga da ka kumaijay Canada. Saan aya? Jakon ka ba ti agtrabaho, nanang? Anya? Pinaawid nakpay lang ti ospital apagtrabahwak. Anya? Ang apay? Anya tinapasama ka nakaw? Adda sakit ko. Kat sigun iti doktor. Kasapulak pa'y ti aginana. Jak pa'y mabalin ti agpuyat kan agbannog. Kang runaan iti amin. Jak mabalin ti ma-stress. Anya? Ay, kasano tayo pa'y itan ngay. Kasanon ti biyag tayo. No adamot gaya man sakit ni Janice. Kasanon ti balay tayo. Sapay di pa'y nalnalpas. Ay, huwag nga ron da. Nakababayin pa ikit din ka nagiti karuba tayo. Hanya laangan nga iti bagada. Numaamuan da asaan gaya man ama ituloy ti balay tayo. Hanya kayo matananang, tatang. Ha? Ha? Hindi. Apay ngay akas lang makaunod ka matanbilay. Masakit ti asawak. Anak yun ni Janice. Ang apay akas lang napatpatagpay ti ibaga ti taongan ti mismo anak yun. Ha? Mabalin ka ti. At pagsayaatan pa'y mat ni Janice ti panunutan nyo. Sakbay at tinalabas nga apal nyo. An-anwan nyo ti dakkalabalay. An-anwan tayo dagitinginginaan akagawaan. No nailumlum tayo mat iti utang. Oh. Makontento kayo kumamat no anya ti adda kada tayo. Agpanunot kayo pa'y kumamat nga umuna. Sakbay nga agdesisyon kayo. Saan agapot agul ulimag kami. Kat aglablabas kayo matan. Hey. Billy Barahok. Day takat nga minti mati kada kayo. Day taapal yun ti pang pangruna yung. Di yung amin amo ti makontento. No anya ti adda kadagiti karuba. Kaya't yung addamat kada kayo. Banag asan arumbang nanang tatang. Saan abali Tasaan mat adakas nga apal day jay Barok. Pudno nga papalak dagiti kaaruba. Ngam nasaya at matararamidag. Jak mat idadadadaulan. Ngam kitde, tultuladag ida. Dayta ti makunaan nasaya at nga apal. Tuladen. Pudno mat nga minti kinuna ni nanang yo bilay. San adakas ti umapal. Tanasaya at mat ti intensyon may. Saan mi mat ida at dadadaulan. Saan kayo kuman nagkalintigan pa'y nanang, tatang? Taura asino pa'y ti pagdamdamagan nyo? Saan anasaya at ti kastang ugali nyo? Saan anasaya at nga apalan nyo ti karuba nyo? Kas nakunak itayan, makontento kayo kumakadagiti bambanag nga adda kada kayo? Ha? Amin mo't lakit din ang makita nyo, apalan nyo. Kitain nyo man tinapasama kini Janice. Agsakitan, gapo iti nalabas ako nagtrabaho na. Kanayon nga overtime, ayat na lang ama ipaay dagiti kitawin nyo kinkwana. Ay, Billy. Sapay lakuma, tamaka-amiris kayo umatan, sakbay amala daw ti amin, tatang. Nanang, tapno amuyo, saan anakababain ti agbyag amarigrigat? Tinakababain, kat ti mailumlum ka iti utang, gapo iti na ito lang nga apal. Gapo iti kasjay a napasamak iti anak mi, napilitan kami amangilako kadag iti nginginaan a kagawaan mi. Samin to sinukatan iti basbasit ken nalaklaka. Naibos ti ornong ti anak ko, ngam kaasi ti Diyos, agrek-recover matan daytoy iti sakit akimpet kenkwana. Nagforgodan daytoy, kat nilakay na matan ti simmublat a nagabroad.
Iso na laeng tanakirmet ti manugang ko. Maawatak met kitdi, ngamin talaga met anarigat ti agtrabaho iti balasiw taaw. Saan lang adayta, pampanunutan na laang met ti masakbayan da. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Flor. Ken ka pagayam, Flor. Uray asino pa'y ti pagdamdamagam. Talaga abiddot met ti aramidam. Sursurwan tayo kumati makontento kadagiti bambanag nga adda kada tayo. Di tay agpaabak iti apal amarikrik na tayo tapnula ang makipagsabayan kadagiti kaaruba tayo. Amangan ngamin no day tanto ti mangitunda iti banag a pagbabawyan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Flor, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangag.